Ub, Hmoob tej nplej siav siav qaug tas li lauj. Tej nplej nws siav siav qaug tas li no. Ntau tiag, tej tiaj teb roob, ntxeev roob ntxeev hav lawm li lawm lauj. Tej no yog tej teb uas Hmoob ib txwm ua noj xwb mas. Hmoob luaj mas ua tej thaj teb ua ke li mas ob peb yig li mas luaj ib zaug luaj ces tag nrho luaj li xwb hlawv thiaj tsis kub hnyiab. Yog hais tias luag luaj es yus tsis luaj yus li ces yuav kub hnyiab mas lawv thiaj li luaj. Yog xyoo twg luaj ib zaug mas luaj tag nrho tej roob tej hav li. No yog txoj kev, no yog tus ncej cab teeb hluav taws xob mus rau zej zog. Tej txoj kev no mas los nag thiab mas nkos tshaj plaws li. No mas yog kev caij tsheb tiam sis mas thaum ntuj los nag li no ces kev av xwb mus ko taw twb nyuaj mus ntshai ntog toj kawg li thiab. Saib ub, Hmoob tej teb dav tiag tiag li, nto plaws roob, xaus lub roob daj nruv los mus puag nram hav li lauj. Tej lub tsev teb uas yoj yuj yees puag tim tej no, tej teb qos ntoo los muaj, teb nplej los muaj, xaus roob hav lawm li, ntse hlo puag tim qhov muag xuas nkaus. Zej zog coob coob li ces nyob mus qhov twg los twb muaj teb liab vog li mas nplej tab tom siav daj nruv li xwb. Tej txhia sau los muaj, tej txhia tsis tau sau los muaj. Cov sau los kuj tsis tau ntaus li mas txhawj txhawj tsam tuaj kaus li los nag ntev ntev. Tej nplej nws twb tuaj mus txog tej uas hais tias yuav xav tuaj kaus li. Tej no nyob ti kev ces neeg dhau kev ces neeg twb muab tev tev noj, twb tsis pom ob peb lub sub. Los nag los ces nplej qoos qoos thiab ces nplej kuj hnyav thiab ces lawv tus kav thaij tsis tswm lawv rau nplej ces lawv kuj lov tag rau hauv av li lauj. Ub, muab tej nplej os ntau tiag tiag li mas ntxeev roob ntxeev hav li lawm. Yog yuav mus saib mas ntshe lam yuav mus li ib xuab moos os ob xuab moos twb tsis thoob Hmoob tej teb ub. Dav tiag li. Qaug tag li lawm lauj. Tiaj ntees mus rau tom tej no lawm xwb mas ntshai ntshai tsam tuaj kaus li thiab yog los nag ntev. Tshuav tej qhov nyob zoo li no no ces tseem tsis tau qaug. Los nag pos huab pom tsis tshua meej. Tej no ces tej twv no tseem tsis tau qaug zoo na. Tej no mas tseem sawv ntseg ntseg. Ub, tej teb no muab tej nplej puv zoo tiag tiag. Tej no mas vau los tiv kev hlo lawm. Yog yuav maj maj sau, yog tsis maj sau mas tsheb los mas ntshe tsheb yuav muab dawm ua nplej tu zeeg tag li. Tej tus hauv tej no ze ze kev ces tsheb twb muab ua nws los av tag li lauj. Tej tus no ces cov ho tuaj muab khi khi mus pab pab, rov qab nqa tso pem no no ces tiam tseem tshuav. Cov hauv no no ces twb mus xyaw av tag. Lawv hais tias ciaj quav nyab no ces twb ciaj quav nyab tiag lauj. Ub, tej nplej zoo zoo puv puv ntag yees xwb mas ntshe lawv noj mov nplej tshiab rov qab tiag tiag. Tu siab ntau uas yus tsis npaj. Tej laus hais tias thaum luag npaj tsis nrog luag npaj, luag tau saj tsis tau nrog luag saj no mas yog tiag tiag, yog yus tsis npaj yus thiaj tsis tau. Ub, lawv tej nplej puv zoo zoo li. Ub, tej hnab yoj yuj yees li no xwb mas ntxim ua mov noj qab qab li xwb ntag, Hmoob ua teb kiag xwb mas tej nplej yeej nplej qab xwb. Ntawm tej no ti ti kev ces tsheb twb muab nws ntaus zeeg tag. Hauv no ces twb los av tag, los los nag thiab kev nplua nplua thiab. Ub, rov sab tim tej no, thov txim lub camera muaj ntsis plooj plooj lawm kuv muab so me ntsis na. Ub, yog pos pos huab li thiab ces lub xov tooj no, lub camera nws tsis zoo thiab ces pom tsis meej na. Plooj plooj heev li. Ntawm tej no ces tej nplej uas qaug qaug los ti ti kev. Tej no ces, ub, los nag loj loj sau tsis los ces nplej zaus zuj zus ti kev zuj zus li. Ntawm qhov hais tias nej pom thaj teb no ces los sab no no ces yog peb txiv teb na. Cov kwv tij xyoo no lawv tsis muaj teb ua no ces lawv thov ces muab rau lawv ua. Ces lawv kuj, lawv ua tau nplej, nplej twb siav siav, nplej twb siav siav zoo hlais kawg lawm, ces yuav tau mov nplej tshiab noj li tag. Tiam sis tej no ces kuj los nag yam yam ces nws kuj los puag hauv tej kev no ces kuj dhau dhau los hauv tej kev no li thiab. Kuj los los rau tej no li lawm. Tej teb no yog Hmoob tej teb kiag xwb. Nyob rau saum no, saum toj no pom tsis meej rau qhov pos pos huab li mas lub pob yuag saum no raws cog tau muaj ob tsob taub, yog taub twg mas txiv ob lub dawb paug, ob peb lub dawb paug nyob saum hauv paus yuag no na, hauv paus xyoob no. Tiam sis mas pom tsis meej, tsuas qhia rau nej hais tias saum no muaj ob lub taub thiab yog taub twg xwb no na, taub lawv hais tias twm dawb no tsis muaj pob txha no na. Ntawm no tom no ces yog yuav mus tag thaj teb no mas ntev. Hmoob tej teb no ua ib zog luaj xwb mas nyob tej qhov chaw uas ob peb yig coj los ua kwv tij Hmoob los mus ua teb ua ke xwb mas. Yog hais tias yus tsis luaj yus li ces luag luaj luag li ces yuav hlawv kub hnyiab tag lawm. Ces sawv daws luaj, yog luaj ces ua sawv daws luaj ua ib zaug luaj ua me ntxeev roob ntxeev hav lawm li lawm mas dav tiag tiag na. Nplej los kuj zoo ib yam yam li xwb mas, lawv kuj tseb ib hom nplej kiag xwb mas kuj siav ib yij yij txeem ib yam nkaus li na. Ntxeev roob ntxeev hav lawm ua pom tag li. Ua qhov muag nraim nkoos no los sab nraud tseem muaj nplej huv si li, tiam sis mas thaij tsis txog xwb na. Tej lub caj roob no yeej tej caj roob nplej ntag yees no, xaus nkaus puag nram tw roob no. Ub, tu siab ntau los nag dhau heev lawm, coj peb mus pom tsis tag thiab thaij pom tsis zoo vim muaj huab dhau heev lawm mas pom tsis zoo li na. Ub, lub pob xyoob no mas, lub pob yuag ntawm no mas thaum ntej mas nyob saud, tiam sis thaj teb yog peb thaij yog kwv tij thaum ua teb los ces lawv muab luaj tag ces los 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 nag ces av xaub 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 ces poob los thaiv kev tag, tsuam nkaus txoj kev moos li ub. yuav luag poob tus ncej hluav taws xob no twb yuav luag vau tiag, yog hais tias poob hla nram hav no thiab ces yuav tib plua ua tus ncej hluav taws xob no vau no nrad. Tej no ces tej no cov kwv tij kho kev mas lawv muab tws lawv phua, lawv xuas maiv kaw phua xwb mas nyuaj tiag tiag, lawv dos dos ib hnub kiag lub nyuag pob ywj xyoob no ces thiaj li tau txoj kev moos dav li no na. Lawv rau siab kawg nkaus thiab lawv kuj tsis tau so kiag li, mas ib hnub kiag lawv nyuam qhuav ua tau txoj kev no dav li no ntawm lub pob xyoob no mus xwb na. Lub pob xyoob no loj thiab tawv thiab nws tuaj mus tob thiab, yog li txoj kev mas thiaj li kho nyuaj tiag tiag thaum cov kwv tij kho ntu kev lauj. Lub pob xyoob mas pob kiag puag saum no los lawm ib theem tsag no. Tiam sis mas cov nplej kuj tseem nyob cov nplej na, vim tias lub pob xyoob nws tsis moos xwb hos cov nplej nws tseem nyob ntawm no, nws kuj siav tau zoo nkauj kawg thiab. Cov kwv tij tej nplej no mas kuj ua tau zoo tiag tiag li, ua ib mas nws kuj zoo tiag tiag siav siav li lawm. Nyob rau ntawm no ces lawv twb muab hlais, qhov no ces lawv twb hlais lawm ib nrab ntawm cov no lawm lauj. Qhov no puag saud ces tsis tau tau hlais thiab, tiam sis mas lawv hlais ib nrab me ntawm no lawm. Yog rau qhov los nag dhau heev ces lawv kuj tsis tuaj mus hlais na. Ces cov no lawv twb muab hlais cia lawm. Qhov no nrad ces Hmoob tej teb ces nyob ntaj yees no li nrad ntag, nplej siav nraj nruv puag nram tej. Rov puag nram tej no ces tsis yog lawv hlais na, yog qaug xwb na, es tiaj tiaj ntawd rov puag nram hav zoov no. Nram no ces qhov uas nej pom daj nruv puag nram no ces yog ib qho hais tias teb nplej kiag nkaus xwb. Nyob rau sab ntug dej sab tid los muaj, rov puag nram uas nej pom qhov me me ces nram ib tug dej loj loj nyob nram. Tej nplej no siav siav, lawv kuj muab thaiv thaiv kom txhob vau los pem tej kev no, no nyuj nees dhau no, nyuj nees tsis noj no los nplej siav tuaj ces nplej twb thov thov tawm sab nraud thiab lauj, twb los tej tug thiab. Nplej kuj siav siav zoo hlais li lawm, tiam sis los los nag ces sau tsis tau li. Tej uas sau tau los muab tso li no xwb, twb muab hlais tau, tsis tau tau sau, lawv muab hlais ua tej taub zoo li no. Lawv hlais tau ua tej taub li no tso ntawm tej no ces yog los nag ntev ntev kuj ntshai ntshai tsam tuaj kaus li na. Lawv hlais tau tej cov tso zoo zoo nkauj li no tiam sis mas los los nag kuj txhawj ib tsam tuaj kaus li. Yuav tau mov nplej tshiab noj tiag tiag li lauj, twb muab hlais li no lawm ces ntshe mov nplej tshiab mas qab tiag tiag, ntshe lawv tua tau tej tug qaib noj los ntshe tsis tag noj nqaij los ntshe twb nqos tau mov li, tej mov nplej tsw tsw hav li no. Lawv hlais tag li tej qhov no. Lawv hlais puag saum tej ntawd los. Tej no lawv twb hlais mus puag tom tej no lawm. Lawv tej nplej hlais no tawm plaws puag tom tej no lawm. Tiaj ntees li no lawm. Tuaj dam tiag tiag no. Sawv ua puag saum roob no mus puag tim no, qhov muag pom tsis tag no. Qhov ntsuab ntsuab puag tim no mas tseem lawv ua ib co nplej siav lig lig no mas thiaj kab nyob ntawm nruab nrab ntawd thiaj tsis tau tau siav xwb na. Tag nrho cov daj daj no los puag tim tw roob no mas yeej siav tag tag li lawm. Nyob rau sab tid ces lawv sau sab nraum qhov muag tsis pom ntawd tuaj, lawv sau sau ib co lawm thiab. Tiam sis suav sab no los los nag lawv tsis tau sau hlo mas tej lub vos hav tim tej no, qhov qub no ces tej qhov siab tej qhov qe no mas yog qaug, qaug tag li ntawd. Nyob saum tej roob no los qaug me ntsis thiab. Lawv kuj cog tej nyuag quav ntsuas tej mas tseem sawv ua ntxim ntxim qab nyob saum tej roob. Nws kuj twb qhuav qhuav lawm thiab, tiam sis mas noj mas tseem qab heev. Ntawm tej no mas tej nplej lawv hlais mus tso tej niag pawg li no. Ub, dej puv zoo tiag tiag, saib puv me dawb paug xwb li no. Puv tau me dawb paug li no xwb. Tso tej no kuj ntshai ntshai tua kaus li. Los los nag rau tsau ntuj pos huab nti li no xwb, huab dawb paug pem tim tej hav xwb. Ib zaug no los tab tom los los nag li twb pom tsis meej li os. Ub, noog liaj noog luv los ya ya mus haus cua li nram tej roob no lawm a. Ntshe yuav los nag ntev. Ua li no tej nplej sau tsis tau ntshe tuaj kaus tej no. Vim hais tias ua teb xwb no mas sau nplej mas nyuaj nyuaj sau, tsis zoo li ua liaj yuav sau sib ceev hlais tsuag tsuag. Sawv daws hlais yuav muab coj los ntaus kiag nawb. Ua teb xwb mas sawv daws yeej maj maj nyias ua nyias teb ntau tej niag pav li ntawd mas ua qeeb qeeb li yuav sau li ib ob lub hlis ib tej mas mam li tag. Hmoob tej nplej, vim Hmoob ua ntau tiag tiag tej nplej no. Ub, yuav kwv tij, sab nraud puag tim uas nej pom zoo nkaus qhov av ntawd mas yeej yog nplej xwb xwb, tiam sis mas lawv hlais tsis tau tau tag thiab ces twb tsis tau sau pawv, ces twb los nag los lawm ces nag twb muab tsau ua kav dub nciab li pom av liab ploog xwb, rau qhov ntshe twb tuaj kaus los muaj li lauj. Cov kwv tij uas lawv ua thaj teb ntshe twb ntxhov ntxhov siab heev li lawm ntag. Ub, Hmoob tej teb no nplej siav tau zoo nkauj tiag tiag. Ub, nplej Hmoob ua teb ntau tiag tiag. Me ntag yees puag tim tej roob tej hav no lawm xwb. Mus qhov muag pom tsis tag li. Nqes hav loo puag nram no ub, cov kwv tij, rov sab tim no ces los nag los ces zoo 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 thiab nplej kuj qoos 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 ces twb qaug nqes hav tag li ub. Mus tawm plaws puag nram hav zoov li as, nplej qaug tag. Los los nag li ces dej kuj daj nruv li xwb hos, pos huab niab li. Dej kuj tsis loj tiam sis dej kuj nrog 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 ua daj nruv li lawm. Hmoob tej nplej los siav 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 daj nruv, ntshe Hmoob twb ntxhov ntxhov siab los twb tsis txawj tshav rau Hmoob sau nplej li thiab lauj. Ob peb hnub ces ua thaum ntawd ntej ces nws ho tshav tshav ntuj ua Hmoob tos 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 kom los nag los yug Hmoob tej nplej tej, Hmoob tseb tej me zaub kom zaub tuaj Hmoob tau noj no los tsis txawj los nag li mas. Nyob rau ob hnub no los nag ces nplej twb ho siav siav, Hmoob twb maj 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 los mus hlais Hmoob tej nplej, sau Hmoob tej nplej los mus los tseem los nag ua pos huab nti lawm thiab ces Hmoob mas ntxhov siab tiag tiag. Hmoob tej nplej siav mus thoob teb li. Tej nplej os, tib co me qoom qoom zoo zoo nkauj xwb mas thaum no mas Hmoob mas yog sau tau lub sij no mas Hmoob mas zoo siab tiag tiag li. Ntshe yuav mus npaj npaj tej lub me seev zoo zoo los ntim cia xwb os, tiam sis mas los los nag ces os, ntshe ob peb hnub ntshe cov nplej yuav tsis zoo nkauj li no lauj. Tej me tau nplej qoom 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 nyob tim tej kev no xwb os, dawb paug xwb na. Saib, zoo nkauj tiag tiag tej nplej os. qaug mus ti nkaus nqob li, tshoom ti nkaus kav li ntag. Nab me nplej os, zoo nkauj npaum no, tiam sis mas yuav tuaj kaus hnub twg tsis paub vim los los nag. Nram tej hav no nws twb qaug qaug tej qhov mus puag nram tej no lawm, twb yog ntxeev roob ntxeev hav lawm li os. Ub, qhov no ces twb mus ntsws av tag, nplej txhawv sab saud tab sis mas nplej de dai mus hauv lawm ces tawm saud ces huab cua laj ntxiag ti nkaus av ces ntshe yuav tuaj kaus. Vim hais tias av yug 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 tau lawv hlob lawv rov qab mus nkag hauv av ces av yug lawm ces rov qab tuaj kaus ntxiv xwb las. Tim tej no tej me liaj, tej me kev los pob ha, tsuas pom huab sawv los ya lawm xwb. Nyob ntsiag twb to tsis muaj noog liaj noog luv ua lawm thiab. Zaum no pas tav sab tod mas muaj me luv ya mus haus cua, txais me kab me pauj, sab no tsis muaj li. Zaum no tsuas pom muaj tej nplej qoov qoov los nyob ntawm tej kev no lawm xwb. Tej ntu kev Hmoob ua nplej thoob plaws li. Tej ncej hluav taws xob no twb kho siab twb yuav qaug li os. Muab tej lub tsev teb nyob tom tej no kho kho siab li. Muab tej nplej siav siav zoo zoo hlais. Ub, qhov nyob sab tim no cuag nej pom mas cuag nkaus twb muab sau tag tab yog los nag los qaug tag ub li lawm, ti nkaus qab li os. Saib, ntshe Hmoob kho siab heev, tsis yog kho siab yog txhawj. Tej nplej ntshe Hmoob yuav tuaj nruam laj laj nruam li ntag, hlais laj laj hlais vim qaug tag lawm, mas xav xav li cas thiaj li yuav hlais tau, tau tiav. Twb thov thov kom tsis txhob los nag loj loj li, Hmoob yuav tuaj mus hlais, tiam sis mas nag tsis txawj tu thiab ces ub qaug tag li lawm. Sab puag tim qhov me me uas nej pom ntsoov no los yeej yog ib qhov teb nplej, tiam sis mas los nag ces qaug mus tim av tag, nej pom liab ploog li av xwb. Hauv tej qhov dawb paug huab tab tom nqa dej sawv cuag pav taws hu tuaj, ntshe ib pliag no los nag loj loj li thiab. Tej no, tej hnab nplej zoo nkauj tiag tiag li los yuav yog zoo nkauj tau lub sij hawm no xwb, ntshe ob peb hnub xyov puas zoo nkauj vim los nag li lawm. Saib os, tej nplej sau ntxim qab tiag tiag tiam sis mas nyob rau tej qhov ntxeev roob ntxeev hav lawm li no xwb. Ub, tej no los ti ti kev no ces ntshe ob peb hnub no caij tsheb ces ntshe yuav teg ua no nrad ces nplej yuav zeeg. Tej nplej puv zoo zoo nkauj li no. Ub, nyob hauv tej no seb twb los tej tug mus nrog av ua neej no. Ub, saib, saum tej no ces yeej yog me teb nplej nkaus xwb xwb li. Ua teb mas ntau tiag tiag. Peb tuaj puag tod tuaj li hais tias 20 ntau mas thi no las thi no los twb tsis tau tag na. Muab tej teb ua ntau tiag tiag, dav tiag tiag li. Ib ntu kev no tod los kuj tsis zoo moos li, nej saib tej kev no. Yog kev tsheb tab sis mas yog mus rau zej zog xwb ces tej kev txom txom nyem zoo li no. Peb Hmoob los nyob rau tej toj siab no ces tau tej kev zoo li no taug xwb. muaj tej lub tsheb coj los mus taus coj los mus tsav los, los nag li no ces twb mus tsis tau li lawm. Tej kev nkos nkos los nag nrov nplij npluav li no xwb as. Saib, yog hais tias peb cov kwv tij uas ua neej nyob tej no ces yeej kho kho siab li xwb os. Hmoob tej teb, tej no Hmoob tej nyob saum no ces lawv ua tej nplej lig lig, ces tseem tab tom ntsuab zuj zaum uas txhawv txhij tag yuav tab tom siav xwb. Ho tej qhov nej pom tib daj daj npuas li no lawm ces cov no twb yog siav tag tag li no, tej qhov no twb qaug qaug li lawm. Tej nplej mas puv zoo tiag tiag li. Cov kwv tij ua tej nplej uas no mas ntshe ntxhov siab li tiag. Ub, peb tsis ua no tab ua ib qho me me nyob rau pog nram ntug dej thiab ces ntshe peb kuj ntxhov ntxhov siab kawg li thiab, peb cov twb siav li no lawm thiab. Kuj los nag thiab ces nyob ti ntug dej ces kuj qaug kawg thiab mas kuj tab tom li hais tias xav kom tshav ntuj sai sai no yuav tau sau thiab no, tiam sis mas los nrov nag li ces tsis raws siab xav li, rau qhov hais tias yog lub ntuj li dej av los yog tej ntuj nag no ces nyob rau lub ntuj txoj hauj lwm lawm. Ntuj kom tshav ces tshav, ntuj kom los ces los, yuav txog hnub twg tshav no ces tshav, hnub twg los ces yus neeg ntiaj teb xwb, neeg cheem tsis los, yus yuav muab tau tsis los kom tu li. Tej me nplej no mas ntag me yuj yees li, muab tej me liaj me teb os nyob rau cov liaj nram no los kuj tsis tau sau li thiab. Tab tom siav daj nrib nruv li, muab tej liaj os ntawm tej teb no es, tej no tsis paub tias xyov noog noj los neeg tev, neeg twb muab tev noj tag ntseg ntseg li lawm xwb, twb tsis qaug qaug li as. Tej teb no mas tej tsev no tseem nyob zoo nkauj tsis tau qaug, mas nws tseem puv puv li. Tej no tsis paub tias tsheb ntaus los neeg dev noj no mas twb muab noj tag li no lawm. Ub, tej sab tim tej no Hmoob tej me teb os, rau nram nej pom no ces yog Hmoob tej me teb pob kws, tab Hmoob twb muab ntais pob kws tag, Hmoob twb mus ua tej teb taum tej teb qos liab coj los pub npua lawm. Sab rau tim tej no ces Hmoob niaj ua teb nplej mus xaus nkaus li lawm. Txog ntua tej qhov chaw hais tias yog Hmoob tej kev ua teb noj haus li mas yeej yog tej qhov chaw uas yuav txom dav dav li thiab tsis muaj ib nyuag qhov zoov twg mus loj loj li, zoov me tsiaj me qus nas noog los nyob li. Tsuas tej nyuag qhov hais tias rau lawv los nkaum me me ua npau suav xwb los Hmoob twb yuav muab raws tua noj li. Tej no, tej teb no es zoo zoo nkauj tiam sis mas ntxhov siab hais tias ua cas yuav tsis txawj tshav ntuj es yuav muab sau no, vim tam sim no tab tom siav tau zoo nkauj kawg li. Tsis paub tias ob peb hnub no lawv puas zoo nkauj li no lawm os, muab tej teb no. Tiam sis mas cov kwv tij uas lawv ua thaj teb saum no mas ntshe lawv kuj zoo siab thiab, vim hais tias lawv cov nplej tsis tau tau siav zoo no mas lawv xav, lawv tab tom zoo siab tau kob nag, cov nag no los ua lawv cov nplej saum no mas ntshe yuav puv zoo tau zoo nkauj heev nawb. Tiam sis mas nyob rau cov nram no no ces twb siav lawm os, tab sis mas los nag tuaj ces ntshe yuav kho kho siab li, txhawj txhawj. Tej txoj kev no kev tsheb mus tag yees puag tim tej no lawm xwb. Kev nkos ntsuav li no xwb caij tsis los tsheb li. Tej me muas txhov tau twb loj loj, tej me xyoob, lawv kuj tseb tej niag zaub puag tim tej no twb zoo zoo li no li. Zaub ntuaj xiab xiab xwb os. Lawv twb tau tau zaub no coj mus sau nplej li lawm, tiam sis los los nag es twb sau tsis tau nplej li thiab os. Tej kev no Hmoob khawb kiag xwb mas txog tej pob zeb no Hmoob sib zog tiag tiag thiaj khawb tau. Hmoob rho hlau thiab xuas kam ntxwv kav hlau nyob no mus khawb xwb mas. Hmoob nyob coob coob los Hmoob ob peb ua thiab mas. Tej kev no thaum Hmoob khawb nyuaj khawb kiag tiag, tiam sis los nag ntsuab ntsuav li no thiab twb muaj tsis los mus ko taw kiag thiab xwb. Saib mus ko taw yuav rau tej khau no, kuv rau cov khau no xwb thiaj tsis los av. Nej saib mus kev tsuj li no xwb. Yog tsheb yuav cas mus tau los nag li no.